No ib tug kwv tij nyob nram no, ib tug saib no cov. Lawv yawm los xwb, lawv tso ib rau. Ib tug saib ib tug kwv tij nyob nram no cov teb thiab na. Me xwb thiab yog. Piav tes xwb. Cov no mas loj tiag tiag yog. Cov no loj. Cov no mas tau nrhiav maum nrhiav txiv lawm. Zoo nkauj no. Ua niag loj loj no yog. Lawv noj cov me me na. Peb cov qaib no neb puas kam muag thiab? Kuv hais, kuv tias neb cov qaib no neb puas kam muag thiab na? Muag. Peb xav yuav tus maum tus lau ua noob xwb. Ua noob ces cia li nqa xwb. Qhov laj nrhiav tau zoo no. Ces peb tseem tshuav ib pab uas 12 tug cov tod ces peb muab me ntsis qhauv rau neb xwb. Tsis muaj dab tsi li, kav tsij nqa mus yug, yuav dab tsi los kav tsij tuaj nqa. Zoo nkauj lawm. Cov no ces loj kawg. Yeej kaw txhua hmo li thiab tias ib tug tau hauj lwm nruab hnub ib tug hmo ntuj. Ob tug nyias nyias ib sim thiab, tej pab kaw. Wb twb tsis nyiam cov xiav nqaij, wb muab cov xiav nqaij tua tas, wb nyiam cov dawb nqaij. Peb nyiam cov xiav ntag ho. Muab me ntsis qhauv rau neb. Twb hais rau tus no tab sis mas tus no mas nws nyiam ua hauj lwm los mas nws xum ua no. Koj tsis paub tias ub tus niam ntxawm no hais tias yus tuaj ywg dej mas ywg kom npau npau taws mas thiaj li ntub ntxaus no. Es koj tsis ywg npau npau taws mas nws ntub tsis ntxaus li no. Mango thiab, txiv tsib yam. Vov no ces khwv yam. Tsis khoom tuaj pab ntawd ua mov noj ntawd ntag. Cov no yog txiv Nkaj Fauj cov niag txiv lws zoo, txiv lws zoo yog. Nws tsis tau huam xwb, tau huam, nws hnub xwb txi heev. Yog, cov siab siab nyob saud lawm. Nej nyob hauv no qw xwb ces nws poob los mas. Xav tias ntshe cov suav siav no. Tsis mus de noj, tej zaum lawv noj koj lawv twb muab noj tas. Tsis noj. Ub, no no ces thaij tsis tau nej saib lawm. No tag siab li. No xwb.